Ang nangkhe jat chwrai di. Opposition phaibai di. Andolon logi phaibai di. Thokai jagwi ta tong di. Phunuk jagwi ta tong di. Bari jagwi ta tong di. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! O ha chini se! Chini se, chini se! Agartala chini se! Chini se, chini se! Teliamura chini se! Chini se, chini se! Purbo Bardhaman chini se! Chini se, chini se! Chwng tini Uttor Maharanipur bazar ni simi Chomli jora chwng tini homchang rally eba luka yago twi chwng tini rally khaikha. Chini o rally khaimani karon kaisano uddesho chini bubagra tangwi kwlangjak tai chini Tiprasarokni hukumu mukumu hinwi chwng sinijago. Abo hwnkhe Pushpabanta Palace, abo je somoyo chini Tripura Bharat bai merger khaiphuru, abo agreement ni bisingtwi ba agreement khaiphuru je abono term and condition ni bisingo rijak kha, kintu abono tabuk je sorkar, je Tripura sorkar je tabuk abono Taj Hotel khaina naimani eba five star hotel khaina naimani, abo to belai khe chaya. Aboni bagwi chwng tini chini o Maharanipur onchol chwng o jaga chini Twisingram VC, Nomonjoy VC, Siramkhora VC, Maharanipur VC tai South Maharanipur VC, chwng kaiba VC ni oro lukurok tini kuthum laikha. Chini joto Tiprasarok tai Bubagrani warriors rok chwng jotono kuthumwi tini chwng obo luka himbotok khailai. Ani mung khai Dilip Kumar Munda, present ang acting vice president, YTF ni central committee. Chwng tini belai khe kha khamo, Tripura rajyo o chwng je nugwi tongo tabukni jorao je Bubagrani chini je sinimung Pushpabanta Palace no jeta chini Bubagra Birendra Kishore 1917 o tlang tlangmani obono Rajya Sarkar tini royal family eba Tiprasani kebono consult khlaiyawi tini Tiprasani je hukumu mukumu identity, Tiprasani je sentiment obono tini borok je decision namani o decision no borok abono phirogwi nanani bagwi chwng haino hai chwng tini achugwi tongliya. Chwng oro pasta VC, chini Maharani regional wngwi oro chwng Rambari, Nomonjoy, Siramkhora, Uttor Maharani, Dokhin Maharani, chwng pasta VC boi chwng haino hai chwng khaduma himbotok rally khlai laikha Uttor Maharanipur bazar ni simi Chomoni jora. Chwng belai khai kha dukhu nanglaijak. Jodi no o je sorkar decision namani, obono jodi abo borok phirogwi nai hwnkhe o choba mwswk bai thaglak teibo kotor wngnai, nangkha hwnkhe chwng thwinai thwi rinai, jan khe jan rinai, khaklak chabwi rinai, tobo chini Tiprasarokni chini indigenous je chini identity, chini sinimung, hukumu mukumu, chini rajarok je kwlang thangmani abono chwng sokomorna riya. Tang hwnkhe je rajya sorkar Taj Hotel o abono yaphar rinani sao. Thik ase, norok Taj Hotel tangwi mano. Phiyaba tini tamni bagwi o Pushpabanta je rajani kaisa hukumu, chini identity, abono sokomorwi tangwi aja tangnani. Chini bubagrao saka, Taj Hotel tangdi kaham kok, deshni unnotini bagwi, nini financial source ni bagwi, rajyoni unnotini bagwi Taj Hotel hai chwng nango, belai khe nango. Hai phano oi je chini agini je hukumu mukumu je chini monument abono nosto khlaiwi jodi no o Taj Hotel phaikha hwnkhe chwng choba kotor ongkhornai, tei chini je bwskangni choba teibo kwrak wngnai. Aboni bagwi chwng rajya sorkar chwng withdraw khlainani bagwi chwng message rwo tinini o rally ni bisingtwi.